Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak dam ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Hi December ni 21 ni sin kan cawl ringring ih ka lo hmaisong ngaingai. Remcan lonak ruangah le emergency thil hrekkhat ruangah a si ih tu kan rak kir sal si hi. Tuihni December ni 30 tlawngkai ni khat zing ahcun kan thuthang thulu pawl ka run siar cia lo ding. Hitin tlacop in ka run than thla vivo ding. South Korea ram vanzam cang sualnak ah mi 179 an thi zo. Mizan sim lamah khan 124 an thi zo tiah news hrekkhat in an ngan nain NBC News cun mi 179 an thi zo tiah a nemhnget. Thailand ram Bangkok International Airport ihsi South Korea ram Muan khuapi ih zuang Jeju Airline vanzam pakhat cu mizan zing zarhpi ni ah khan a cang sual ih mi 179 rori an thi a si. Jeju Airline ih Boeing 737-800 flight number 7C2212 cu Thailand sin South Korea ram Muan khuapi International Airport ih a ṭum zik zawngah a ke a thlak thei lo ih vanzam tlanzin ihsin a pial ih airport hawi dawl a va pah. Hi hawi a va pah hlan ihsin vanzam mei a zim lam cu lei ih a hrutnak ah mei alh a suak zo a si. Vanzam par ih to khualtlawng mi 175 le vanzam hnaṭuan mi paruk an zaten mi 181 an si ih pahnih lawng an dam suak a si cu. A pekpei ahcun mi 28 an thi ih minung pahnih cu nungdam in runsuah an si, tiah Reuters thuthang in a run ngan. Meiphal mawtaw 32 rori le helicopter tam nawn in an pan cih ih kangmei cu an phal nasa. Hawi dawl a pah veten a puak ih hliau tuk ih a kang ruangah tuih thu ka than rero lai tiang ah hi cun pahnih lawng an dam suak ih 179 cu an thi, tiah NBC News cun a ngan. Vanzam cang sual caan hi anmah Korean tualsung caan siar in zinglam nazi 9 le minit 3 cekci a si. Myanmar caan siar cun zinglam nazi 6 le minit 33 cekci a si. Zing kan thawh pekte hrawng a si pei cu. South Korea thuneitu pawl in vanzam cang sualnak san an zingzoi cih ih a kethlaknak gear in hna a ṭuan ṭha thei lo ti tiang cu an thei ih Thailand ihsi rung kir a si ih Thai rammi pahnih khal vanzam parah an tel, tiah South Korea khualtlawn veivah lam tlangbawi zung in an rel. Tuiṭum Jeju Airline vanzam cang sualnak hi South Korea san thuanthu ah vanzam cang sualnak lakih poipeng bik lakah a tel ban. 1997 kum ih Korean Airline vanzam Guam ih a va cang sual kha tuiṭum hlan ih cang sualnak na bik a rak si ih mi 228 rori an rak thi dah. Muan khuapi hi South Korea ih an khuapi bik Seoul ihsin thlanglam peng 180 hrawng ih um khuapi a si ih International Airport umnak khua a si. Christmas ni khalah khan Kazakhstan ram ih Azerbaijan Airline vanzam cang sualnak ah khan vanzam par ih mi 67 tomi lakih 38 rori an rak thi dah a si kha. Kazakhstan vanzam tla kha Russia vanzam kahnak ih ralkap thar tonteh nei mal deuh pawl in palh thil thu ih an kah a si, tiah media hrekkhat in an puh ih Russia cun a el. A puhtu pawl hrokir sal in a kah a si lo, tiah kel paṭan in a ṭang nasa. Vate rual thawn an pah aw titu an um. Cumci a sah tuk ruang ih cang sual an si, tiin a ṭang nasa. Thu phunphun a suak. CNN ih science correspondent mithiam Miles Oben an komnak ahcun vanzam ih a meilam le a phar kahpopnak vek nehnang a um, a ti. Which meant there was an explosion in proximity to the tail of that aircraft. Azerbaijan Airline vanzam ih a black box pahnih lakih a net a sawn khal tu ahcun an recover suak zo ih black box ka vun ti le recover ka ti kha Mirang ṭong a si ih malte ka vun sim fiang ta ding. Black box cu hivek hi a si ih vanzam ih a khawl sungah vanzam cang sualnak a ton ih a kang pang khal le siat thei lo ding ih, a kang thei lo ding ih an biakawknak pawl an recordnak khawl thilri a si. Pakhat lawng a um lo ih pahnih a nei tlangpi. Black box ti cu thingkuang dum tinak si ih ngaingai cu thingkuang eng si lo le thingkuang aire ti sawn ding a si nain a rong zoh cun thoknak lamah black box an rak ti dah si ke. Black box hi 2021 hlan ah khan cun tui a pakhatnak kan hmuh vekin vanzam ih a mei tawlam veve ah hin an rak ret ṭheu a pahnih in. 2021 hnu lamah cun a mei lamah CVDR pakhat an ret ih hmai lamah pakhat, black box pakhat an rak ret ṭheu. Cun tuisan lala le an run ṭhin lala ih hitihin hlanlai vek khan an ret ih 2025 cin ihsin cun khiti ret lala an tum hi a meizim te ah le hi tawk a luzim te ih ret an tum lala ti a si. Hi black box hi vanzam ziangvek ih cangsualnak a tong ih a kangral thluh a si khale kang thei lo ding ih tuahmi a si ih cule a rak kang ngah deuh pang a sawngkawr tivek khal sile a sung ih memory card kha an recover. Recover ti cu a sung ih ummi thil pawl kha ngai theih sal ding, zoh theih sal dingin an la suak thei sal si computer sungah. Cumi kha recover an ti. Kazakhstan vanzam cangsualnak hi Russia ih kutthlak a si maw si lo ti cu a lang cing kei cu. Tuikum Christmas ni ah khan Kazakhstan ah vanzam a cang sual ih, tu Sunday ni ni 29 ah vanzam a cang sual lala ih, 2012 kum December ni 25 ah khal khan Myanmar ram sungah Hehu khuapi ih airport ah Air Bagan Airline ih vanzam pakhat cu a rak cang sual dah a si. Leitlun ih vanzam cang sual dang bang lo zetin zinpi ih bike mawng feh lai kha a vun pah that ih, capo in khai hnu ihsin Kawlram bike le ril thei dan khal dan thar a suak. Na keh, na vorh, na dung, na hmai ṭha tein zoh aw ti si lawn, tlun lam tla zoh phah phah aw, vanzam tlan a lo pah pang thei ti kha capo in an post rero dah ih. Vanzam to hi nan si ve maw, kei tla ka to a za thei zet ih, vanzam ka to le ka tuksum thei ngaingai. Asinain vanzam cangsualnak hi tuiṭum ah a zonzon ih a ra thlen ruangah thlaring zet le ṭihnung um zet vek ah kan ruat men thei. Ṭihnung um lo cu kan ti lo. Van par a si tikah tlak pang khale pawk ding a mal tuk ih thlaṭem um zet cu sinain nitin tlunvan ih vanzam an zuang zat ruah cun accident hi a mal tuk lam a si. Airport ih ṭum fel zo le a zuang ding ih nawp aw siar tel loin van par ih caan caan khat tu rori ih a zuang laimi vanzam um zat hi cawhrual in 16,000 hrawng cu an zuang ringring a si van par ah hin. 2020 kum ah khan leitlun ih vanzam zamsuak zate kom hi official report ah million 60 an si ih mipi a par ih to khualtlawng pawl hi billion 6 an si. Billion 1 hi million 1,000 tinak si. Raldo vanzam, private vanzam pawl siar tel loin sumdawnnak ih khualtlawnnak vanzam rori ah nikhat ih a zuang suak zat hi 101,046 hrawng hi cawhrual in an kim ringring ti si. Tuikum 2024 December thla sungah hin a zuan suah tam biknak vanzam lamzin hi Hong Kong ihsin Taipei ih zuang hi an zuang tam bik, an busy bik ih a pahnihnak ah Kuala Lumpur ihsin Singapore Changi Airport ih hlehka ton hi an busy bik an ti. Vanzam thu kan vun rel lai lawlaw ah vanzam na to tikah hin vun ruat sal awla ticket number, tohkham number ah hin number 13 tlar na to ngah dah maw? 13A si maw, 13B, 13C, 13D tivek si maw? Na co lai na thei dah maw? Um lo ding. Bus tivek ahcun ticket number 13AB tivek tla um ṭheu nain vanzam ahcun ticket number 13 ti hi a um khat nasa. Ziangahtile hihi vansiatnak number ti an ruah ruangah airline tampi in tohkham number 13 tlar top hi an hlon a si. Cuti hlon airline lar deuh pawl cu Iberia, Lufthansa, Air France, ITA, Ryanair. USA ram ih khualtlawng vanzam pawl khalin an hmang lo. Alaska Airline pawl khalin number 13 tonak tlar hi an hmang lo. Emirates le Qatar Airway pawl khalin an hmang lo a si. China Airline, Cathay Pacific, Hong Kong Airlines, Thai Airways le Singapore Airline pawl khalin an hmang lo. Hi airline company neitu pawl hin hi ngaihdan hlanlai serh le sang thil hi an zum thluh kher tla a si lo men thei nain an customer pawl an ruah tuk ruangih customer care hrangih tuah hrim an si an ti. Seat number 13 tlar ih to cu John ah hmuh in hmuh a um thei cu hihi vansiatnak kengtu a si, siatsirh kengtu a si, anmah tlar ruangah te hin kan accident pang pei maw ti vekin mi ih zoh tleu kha a um thei ih curuangah tohkham number 13 kha a tlarpi in an umter lo a si. Cucu an va sung awm ve, sung hlah e, 12 thluh le 14 in a run thlun mai ih a dungta bik ah number 1 a va pung ih si ko. Pakhat pa ih leap year kum ih suak vekin leap year cu kan thei cio ding ih February thla ni 29 a um kum khi si ih cupa cu 2004 kum February ni 29 a suak si hmang. A upat hnuah calendar vun zoh sal ih A nikum vek kha calendar a va zoh ih 2003, February ni 29 um lo a hlo. A hnakum a va zoh lala February ni 29 um cuang lo. Cutikah a lung a phang sal ih upat hnuah, "E, ka va suak lo teuh ve. Ka suak lo dengdeng si, ka van ṭhat tuk, 2004 ah rak suak lo sehla, a hnakum ah sehla cu ka suah ni um lo pi, ka suak lo ding si," ti a dik lo nasa a ruah dan kha. February ni 29 rak um lo khale March ni 1 ah a suak ding kha si mai. Cuvekin airline pawl kha tohkham number 13 tlar a um lo ruangah khan zianghman a poi lo. 14 in a run thlun cih thotho ih. Aw, kha kha vanzam thawi pehparmi theihkauhnak ka run bet menmi a si. Thuthang pahnihnak, Guah khuapi AA in a zaten an kut sungah an ret thluh thei zo ih, SAC ralkap pawl an raldo ṭeng tumpipi pawl tlansan in an tlanzam ih, cu pawl bawm ding ih SAC lam ih run thlahmi le anmah SAC ralkap thotho mah le mah an do aw ciamco tiah thei a si. Guah khuapi ih a tangsun a simi Khamaya 562 Battalion cu AA in an laksak ih, SAC ralkap pawl cu an ṭeng mawṭawpi pawl hman tan zelzel in lusam mang loin an tlansia tiah thei a si. AA hin December ni 28 sim lamah khan Guah khuapi ih a tangsun a simi Khamaya 562 Battalion hi an la fel ih, SAC lam cun mizan zing, mizan sun lam tiang khan vanzam ihsin bom a thlak rero ih, Irrawaddy ramṭhen lam ihsi khalin ralkap thazaang silhkhattu ding pawl a kuat rero tiah thei a si. Cuti an kuatmi ralkap 60 hrawng a telmi pawl cu Guah khuapi Machingu timi khua an thlen fangah a tlansami SAC ralkap pawl thawn an tong aw ih mah le mah an kap aw ciamco tiah thei a si. SAC lam hin Guah khuapi an humhim thei beisei in raldonak ṭeng 10 le ralkap thazaang 500 hrawng an run kuat ih ṭan an khawhter nasa nain tihni zan sim lamah khan an raldo ṭeng 10 pawl khal tlansan zelzel in an tlansia a si. SAC pukpi battalion a simi Amah Ṭah 444 ihsin December ni 25 Christmas ni ah khan raldonak ṭeng 17 thawn ralkap thazaang an run kuat bet ciamco nain an ṭeng pawl hi pasarih lawng a ra kir thei tiah thuthang hram pakhat cun a rel. AA hin Guah khuapi hi August thla ihsin an rak do thok ih mizan sun ah khan Arakan Army aiawh ih thurel theinak neitu an spokesperson U Khaing Tu Kha in Guah khuapi cu a zaten AA in kan kut sungah kan ret fel thluh thei zo tiah a than a si. SAC lam cun anmai ti dan ten an co nawn lomi khuapi a si ruangah vanzam ihsin hetchet tiah bom an thlak ih Guah khuapi ahcun kangmei a suak rero tiah thei a si. SAC in Regional Command Headquarter pahnih rori an sungral ih khuapi 93 an sungral fawn. Cun General le Brigadier General cin SAC luban mi 21 cu ralkaih asilole an thi asilole ralsun ruangah thawngthlak tongin an ṭia beuh tiah thei a si. Regional Command Headquarter, Western Command Headquarter tivek hi ka run hmang ṭheu ih English in a har nuai no sawn a bang ih Tainsit Ṭhana Choh an timi kha si. Myanmar rampi SAC in thuneihnak an lak hnu ṭhalpau dothlengnak kum li zikte ah hin SAC lam in Tainsit Ṭhana Choh hmunpi pahnih le khuapi 93 an caan zo a si. Cun General le Brigadier General cin level mi 21 cu an ṭia beuh zo. Myanmar rampi kakip ih karton thluh in ralkap thuneihnak ziangtik hman ih tla thei lo ding ih an khuakhan ralrelnak hmunpi lak ih pahnih a simi Ashi Myauk Tainsit Ṭhana Choh le Anauhpaing Tainsit Ṭhana Choh pahnih cu an sungral zo. An ralkap kem an sunral zat tla hi cu rel cawk a si lo lam ih an ralrelnak hmunpi ih thupetu luban deuh pawl a lu hlawn cin an sunralmi pawl kan run than ding. A pakhatnak, Ashi Myauk Tainsit Ṭhana Choh ih Dainghmu hlun General Su Tih. Kokang ralkap a simi MNDAA in Lasu khuapi hrambun Ashi Myauk Tainsit Ṭhana Choh cu tuikum August ni 3 ni ah khan an va la ih August ni 4 ni ah Ashi Myauk Tainsit Ṭhana Choh ih an Dainghmu Buchoh General Su Tih, Tiza 16 cu an ralkaihmi lakah a tel a si. A pahnihnak, Ashi Myauk Tainsit Ṭhana Choh ih Taing Usi Choh, Bumu Choh, Tan Ṭhin Su. MNDAA thotho in Ashi Myauk Tainsit Ṭhana Choh an lak ṭum August ni 3 ni a thai August ni 4 ni ah khan Taing Usi Choh, Bumu Choh, Tan Ṭhin Su, SDA a patsin Lizet Tit ih ta cu ralkaihmi lakah an kai tel a si. A pathumnak, အမှတ် 1 စစ်ဆင်ရေးကွပ်ကဲမှုဌာနချုပ် တပ်မမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ်မျိုးမင်းထွေး anih khal hi hi ṭum thotho ah MNDAA in an kaihmi a si ih, anih hi ကျောက်မဲ hrambun စစ်ဆင်ရေးကွပ်ကဲမှုဌာနချုပ် စကခ 1 ih ဗိုလ်မှူးချုပ် မျိုးမင်းထွေး တည်စ 26 a si ih, MNDAA ih ralkaihmi lakah a tel. Sinain an thlahsalmi lakah a tel ih, anih hi December ni 18 ni ah khan General Min Aung Hlaing in Monywa ih အနောက်မြောက်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် ih တိုင်းမှူး dingah a run ret tharmi kha a si. A palinak, အနောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် ih ဒုတိုင်းမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် သောင်းထွန်း, Rakhine ram Ann peng ih အနောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် kha December ni 20 ni ah AA in an la fel ih, ဒုတိယတိုင်းမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် သောင်းထွန်း anih hi DSA အပတ်စဉ် 41 ih tlawngsuak a si. Ralkaihmi lakah an kai tel a si. A thil tisualmi, a nunrawnnak, a kut hnawmmi pawl ruangah tu hi AA in zu ṭhum in a thuhla an relsak rero lai fang a si. Panganak, အနောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် ih တိုင်းဦးစီးချုပ် ဗိုလ်မှူးချုပ် ကျော်ကျော်သန်း, Rakhine ram Ann thotho ah anih hi December ni 20 ni ah AA in အနောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် an lak ih an kaihmi a si ih, တိုင်းဦးစီးချုပ် ဗိုလ်မှူးချုပ် ကျော်ကျော်သန်း anih hi cu OTS 21nak ih zirsuak a si ih, ralkaihmi lakah a tel, anih khal a thuhla relsak rero lai a si. A paruknak, Buthidaung ih အမှတ် 15 စစ်ဆင်ရေးကွပ်ကဲမှုဌာနမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် သူရိန်ထွန်း si. Anih hi Mawngtaw ih number panganak နယ်ခြားစောင့်တပ် ရဲတပ်ဖွဲ့ နခခ 5 AA in an lak ni a simi December ni 8 ni sim lamah Buthidaung hrambun အမှတ် 15 စစ်ဆင်ရေးကွပ်ကဲမှုဌာနချုပ် စကခ မှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် သူရိန်ထွန်း OTS 22 ih ṭheh thotho si. Anih khal hi ralkaihmi lakah a tel ih, a hlan ih kan than zo vek khan anih hi minun kha zet a rak si ih, Mandalay ih a rak um lai, အလယ်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် ih တိုင်းဦးစီးချုပ် a rak ṭuan lai ah khan dothlengtu pawl nasa tak ih thisen rak suahtu an thahnak pawl ih mawhphurtu bik a si, tiah thei a si. A pasarihnak, အရှေ့မြောက်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် ih ဒုတိုင်းမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် တင်ထွန်းအောင်, July thla ah khan MNDAA in Lashu khuapi laknak an rak nei. Cutawkah အရှေ့မြောက်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် ih ဒုတိုင်းမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် တင်ထွန်းအောင် hi drone ih an bom thlaknak ah a thi a si. A pariatnak, ဗိုလ်မှူးချုပ် မိုးကျော်သူ, Laukkai ih ဒကစ မှူး. Tuikum January ni 4 ni ah khan Laukkai ih ဒကစ မှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် မိုးကျော်သူ cu MNDAA kut ih a ralthuam a rak thlak ruangah SAC lam cun an ralkap dan in rampi dodalnak sual a buar a si an ti, thih dantatnak an rak pe, an that a si. Pakuanak, ဗိုလ်မှူးချုပ် ထွန်းထွန်းမြင့်, Laukkai ih အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ ဥက္ကဋ္ဌ thotho si. Tuikum January ni 4 thotho khan Laukkai do awknak ah khan anih hi MNDAA kut ah a hriamhrei a rak thlak ih March thla sung thotho ah a tlun ih ဒကစ မှူး မိုးကျော်သူ vek hin SAC in thih dantatnak an rak pe ve thotho. A pahranak, ဗိုလ်မှူးချုပ် ဇော်မျိုးဝင်း, တပ်မ 55 ih တပ်မမှူး a si. January ni 4 thotho ah khan တပ်မ 55 ih တပ်မမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် ဇော်မျိုးဝင်း cu MNDAA kut ah a hriamhrei thlak in a rak surrender aw ih SAC lam cun a tlunte pahnih vek hin thih dantatnak an pe thotho. 11nak, ဗိုလ်မှူးချုပ် သော်ဇင်ဦး, စကခ 16 ih ကွပ်ကဲရေးမှူး a si. Anih khal hi ṭum thotho MNDAA kut ah January ni 4 ah khan a hriamhrei thlak in a rak pe aw ih curuangah SAC lam in an dan vekin damsung thawngtla dingin a thu an relsakmi a si. 12nak, ဗိုလ်မှူးချုပ် အောင်ဇော်လင်း, စကခ 12 ih ကွပ်ကဲရေးမှူး. Anih khal hi, hi ṭum thotho MNDAA kut ah a hriamhrei a thlak ih SAC in damsung thawngtla dingin a thuhla an relsakmi a si. 13nak, ဗိုလ်မှူးချုပ် အေးမင်းဦး, စကခ 14 ih ကွပ်ကဲရေးမှူး. A tlunta vek thotho MNDAA kut ah January ni 4 ah a rak pe aw ih damsung thawngtla dingin a thu an relsak. 14nak, ဗိုလ်မှူးချုပ် မင်းမင်းထွန်း, တပ်မ 101 ih တပ်မမှူး. Anih hi 2023 December ni 15 ni saklam Shan ram ih Namsam khua ih SAC ဗျူဟာကုန်း TNLA an va sim ṭum ah a ralkap pawl le amah ဗျူဟာမှူး cop in an kaihmi a si. 15nak, ဗျူဟာမှူး ဇော်မင်းထွန်း, စကခ 9 ih စကခမှူး. Kyauktaw peng ih to a si. February ni 7 ni le ni 8 ni ah khan Kyauktaw peng ih Apawah khua kiang ih lawng do awknak ah khan a tlansia ih kum 51 ih upa Sakakha 9 ih ṭatmah hmu Buhmu Cho Zaw Min Htun cu a nung in an kai a si. 16nak Buhmu Cho Zin Myo Swe Sakakha 19 ih Sakakha hmu Paletwa ih ta a si. Anih hi January thla lai ih Paletwa AA ih an rak laknak ah khan a thi maw a nung ti theih loin a thuhla theih lo ih vaithang hlo ih hlolan ta a si tuni tiang. 17nak Buhmu Cho Min Htut Oo ṭatmah 88 ih ṭatmah hmu a si. Anih hi Kachin ram Kunglaw khua kiang ih Mannaw kiangkap kah awknak ah khan a rak thi a si. March ni 29 simlam nazi 4 ah KIA le KPDF ṭangkhawm pawl thawi an do awknak ah a thi a si. Anih hi Sit ṭekatu a patsin 42 ih tlawng suak a si. 2024 January ni 4 ni ah khan Min Aung Hlaing ih thupek suahmi 5/2024 in ralkap ṭuan ṭha sunlawihnak tacik rak dongtu a si. 18nak Buhmu Cho Ei Min Naung ṭatmah 44 ih ṭatmah hmu a si. January ni 29 simlam nazi 2 hrawngah khan Tengkan Nginawng Khamaya 355 ṭatyin ih sinak tonak thleng aw ding ih helicopter thawi an run thlak lai ah KNLA pawl in an rak kulh ih an kap ih ṭatmah 44 ṭatmah hmu Buhmu Cho Ei Min Naung telin ralbawi panga an rak thi a si. 19nak Buhmu Cho Lin Aung Mu Sakakha 7 ih Sakakha hmu a si, Phekhung. 2023 November ni 18 ni ah khan Shan ram saklam Namhkham peng Mantat kem le Namphatka kem pawl cu TNLA pawl in an rak nam ih an Sakakha hmu Buhmu Cho Lin Aung Mu cu an do awknak ah a thi a si. 20nak Buhmu Cho Aung Kyaw Lwin ṭatmah 99 ih ṭatmah hmu Meiktila ih ta a si. 2023 November ni 6 ni ah khan Shan ram saklam ih Mukung hrambun ṭatmah 99 ih ṭatmah hmu Buhmu Cho silole Buhmu Ci Aung Kyaw Lwin cu MNDAA pawl ih drone ih bom thlaknak ah a rak thi a si. Anih hi Sit ṭekatu a patsin 41 a run 41nak tlawng suak SAC lam ih an mi rinsan zetmi a si. 21nak silole a neta bik Buhmu Cho Aung Lwin a le Paingdaing Sit ṭhana Cho ih Duh Daing hmu. Tuikum August thla sungah khan Mukok khuapi laknak do awknak ah a le Paingdaing Sit ṭhana Cho Lahpakha ih Duh Daing hmu Buhmu Cho Aung Lwin cu an kemtan ih a tlansan ruangah SAC lam in an kai ih thawng an thlakmi a si. Tuicaan ahcun 2024 kum ih Myanmar rampi hnintertu thil cangmi a tawinak in ka run than zual zo ding. A pakhatnak ah Taing Sit ṭhana Cho rori an lak hmaisa bik theinak 10/27 a suar hnihnak asilole a nawl hnihnak. 2023 kum October ni 27 ih an rak ṭanmi Kokang ralkap MNDAA le Ta'ang ralkap TNLA, Rakhine ralkap AA pawl kom aw khawm saklam tlangpar unau thum pawl ih 10/27 operation ihsi thokin 2024 June thla ne tiangah khan Myanmar ram tlun lam ih pengpi 17 rori SAC kut ih ta an laksak thei a si. Tuluk a rak hrawl aw ih 2024 January thla khan Haijin lungkim tlannak tiin kahcolh lungkim tlannak an rak tuah. Asinain SAC lam cun cuih an lungkim tlannak cu ziangah siar loin vanzam thawi a kah ciamco thu cu kan thei thluh ih, tlangparmi unau thum pawl in hma an vun la leh taktak cu 2024 June ni 25 ni ihsin an thok ih, SAC lam pawl an cangse nasa, Naungchu, Mumei, Tibaw, Chauhme le Mandalay ramṭhen sungih Mugok ti pawl an laksak rupro lala a si kha. Cuih tlunah MNDAA le ṭangrual pawl hin July ni 3 ni ah SAC ih an thahrampi pakhat a simi a si miau dain sit ṭhan ah cho Yamakha cu Lasu khuapi ta an laksak lala. Sinain China a rak hrawlawk ruangah khan a khawtlai lala ih August ni 3 ni ah an la felfai, a bu in an luak felfai kan ti thei kei cu. TNLA le an ṭuanpi alliance pawl khal in Naungchu, Mugok, Mumei, Tibaw, Chauhme ti pawl an rak la ih 10/27 operation ih a suar hnihnak lole a nawl hnihnak thawi feh tlang in Mandalay ih Mataya le Sinku peng an la ih Sinku pengpi sung khal an kut sungah an ret thei. Cu tlunah Mataya peng ih nisuah lam ih SAC camp 40 rori an laksak ih Mataya ih nisuahlam kau hmuahhmuah cu an kut sungah an ret thei si. 1027 Operation raldo tisuarpi densen in Manshan Mission PDF pawl an rak cang veivei. Mandalay ramṭhen sungih Tapeicin peng le Ṭakawng khuapi cu an rak la thei ve. A pahnihnak, Ma Pa Kha asilole Myaukpaing Dain Sitthana chauh hro theitu KIA SAC a hram ihsi phongnak operation. Kan unau tlangparmi Kachin hriamkai a simi KIA pawl hin 2024 sungih an cangdan hi cu mitkher vek rori in vuk le vek ah hma an la ih a diriam thlak nasa. KIO silole KIA ih an hmunpi a simi Laiza cu SAC lam in operation tuah in an va nam sawn ih Namsanyan kiangkap an va kulh thluh hnuah KIA lam in 2024 March ni 7 ni ihsin operation an rak thok ve ih 0307 operation tiin hmin an pe ih an vun nor taktak cu Kachin ramkulh sungih SAC camp pakhat hnu pakhat in an la rup ro a si kha. Kan unau Kachin ṭong takin Runudan Majan tiah an ko ih a hram ihsi phong operation tinak si. SAC cu an na zet ih himi ah hin Myanmar le China ramri ih leitlun ih a sunglawi zetmi a simi Misia Tatṭhu an ti lo le Rare Earth timi umnak a suahnak hmunpi China ih a ro sunglawi suahnak khurpi khal an longkir sal thei. KIA le an alliance pawl hin cutawk hmun hi tuini tiangin an kut sungah an ret thei a si. KIA hin SAC lam ih camp an laksakmi hi 250 a kim zo ih cumi ah battalion headquarters pipi pawl khal an tel a si. December thla sung vial khan KIA hin Kachin ram sungih a mal bik peng 14 hi cu an laksak tiah rel thei. Shan ram sak lamah hin Mabeing khuapi le Namphetka hmunram pawl khal SAC kut ihsin an laksak thei a si. December ni 4 ni ihsin ralrelnak lam ih hmun poimawh zet a simi Bamaw khuapi le Siman khuapi lak cu an thok ih tu hi SAC lam cu an dungsip vivo ih a rei hlanah KIA kut ah a thlen mai a beisei um. Bamaw khuapi an lak thei ahcun Myaukpaing Dain Sitthana chauh Ma Pa Kha le Myitkyina khuapi pawl hi an lak thei mai ding hi a zum um ih SAC an tlut seruai ro thlang a si tiah KIO ih an president khal in a rel si kha. KIA hin PDF pawl thawi ṭuan tlangin 2025 a ziangtin hma a run la vivo ding ti hi Myanmar ram tlunlam cangvaihnak mipi in kan cuan rero a si. A pathumnak, An khuapi ih a Myaukpaing Dain Sitthana chauh le peng 14 rori a la theitu AA. Hi thu cu tunai ah nasa ten kan than ruangah a tawi zawng in ka run than zual zo ding. 1027 operation lai ah Yati Ṭawng peng Dungpai le Chengkhali ramri kiltu SAC camp pawl an rak do ih 2023 November ni 13 ni ah an rak thok a si. Cutin kum khat ṭha caan a ra her liam cun AA hin SAC ih Rakhine ram le Myanmar ram nitlak lam ih an hmun poimawh bik a simi Na Pa Kha a Myaukpaing Dain Sitthana chauh cu an laksak ih tuah cun Rakhine ram pumpuluk ah pengpi pathum lawng a tang thlang a si. Cun Rakhine ram an dunglam ihsi an hnak nami SAC an dawh theinak ding hmun a simi Chin ram ih Paletwa peng khal AA in an la ih cumi thawi a sawng awmi thlanglam Laitlang hmuahhmuah khal Chin Brotherhood thawn ṭangtlang in an la felfai thluh tiah a rel theih. Tuluk lobak lamṭang a nei nawn mumal lomi Min Aung Hlaing. SAC ih thuneihnak an lak kum 4 sungah hin leitlun ram tam huap pawl ih theihpitnak asilole pompitnak an ngah nawn mumal lo ih cozah khal ih an siar lo lai ah China cun a rak pompi ngerngo ih asinain ziang ih in rak siar lem lotu India rampi khal in tu cu mipi ralkap lam a run hoi thlang ih China khal hin an mai hlawknak ding lo ah SAC kop hi a san a um ve cuang lo ruangah ziangtluk tiang a dinpi ding ti hi sim theih a si lo. Asinain mipi kut ih thuneihnak a luh ahcun SAC ralkap luban pawl thawi an kop awk lai tlukin duhtawk in black in Kawlram ih thithau a sawk thei lo ding ruangah tuvekin a dinpitnak a si. Kan thu a sau tuk ding ruangah khatin ka run bot tawi lawk mai ding ih Kachin le Rakhine ih China ih tu ih a mitmei ṭengṭengmi hmun pawl hi SAC an sun vivo ahcun mipi hriamkai pawl tlon bak lo cu China hrangah a tang nawn lo a si. Panganak, SAC hotupa General Min Aung Hlaing ICC in kaihnak warrant suah dingin prosecutor pawl in an nor. Hi thuthang cu kan than leuhleuh ih A tawinak in vun rel men sehla, General Min Aung Hlaing hi Myanmar ram lawng si lo, Asia pumpi ah ICC in kai ding ih warrant an suah hmaisa bik mi milai a hung si lohli men thei si. Hitin hi thu cu kan tan hrih ding ih a netabik ah December ni 28 ni ih SAC zualko board ka run than ta ding. December ni 28 ni ih SAC ralkap thi le kaihtong zat. Magway ramṭhen Natmauk peng ah mi 20 an thi. Magway ramṭhen Ngaphe peng ah 17 a nung in an kai. Magway ramṭhen Salin peng ah pahnih an thi. Magway ramṭhen Pauk peng ah pahnih mipi lam ah an let aw. Tanintharyi ramṭhen Yiphiu peng ah mi panga an thi. Mandalay ramṭhen Kyaukpadaung ah pahnih an thi. Mandalay ramṭhen Taungta peng ah pahnih an thi. Kachin ram Siman peng ah pakhat a thi. Cutin an zate kom in 51 an si. Mipi ralkap ram le miphun hrang ih nun hlantu hi Mandalay ramṭhen Taungta peng ah pakhat a um a si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Ka duhthu si loin emergency thil le poimawh a um ruangah ni 10 deuh thaw ka cawl ih cumi ah rinum zet ih tui in ngaisak sal ih in rak hngak ṭenṭotu a ngaitu nu le pa, u le nau pawl ngaithiam lo dil phah in nan parah ka lungawi zet a si. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.